Oh, kan ni karak ni. Karak. Eh, nampak. Lamak karak, ah. Siapa kini, Jah? Dagiang tu, Kak? Kalio. Kalio, ya, Kak? Dagiang tu kalio, Mas Alma. Itu tradisi di Koto Ilalang, ya, Kak? Itu jorong khas ko, Kak? Jorong Bang Apek. Oh, masih. Masih jorong Simpang Ampek, ya? Iya. Ampek. Iyo tu kalio lah ko. Kajang lai angek-angek tu urang mamantai ko. Uni andalan. Uni andalan. Apo padeh lah duo, tak? Lagu padeh lah kini, ya. Manampi bareh, di siko namo manampi lah. Iyo. Ko mamisan anu, Bu. Apak barehnyo. Oh, lagi pecah saya. Alat niko namo tak Neru? Masak nasi kita. Assalamualaikum, Tek. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari channel YouTube Bumi Andalas, Tek. Ya. Nak tanyo-tanyo tentang tradisi di Nagari Koto Ilalang. Kalau alek baradek tu, aso samba-samba wajibnyo tu? Kalau alek baradek, misal mantai kambiang, sambanyo tigo macam. Samba kambiang, atau samba dagiang, atau goreng, nah, atau sayuanyo. Oh, itu. Jadi, dagiangnyo tu dirandang atau di mana? Terserah awak sih. Oh, bisa dikalio kayak itu. Ya, pokoknyo sambanyo tigo macam. Terima kasih, Tek. Iya, sama-sama. Di Koto Ilalang ya, Tek? Iya, Koto Ilalang. Assalamualaikum, Tek. Waalaikumsalam warahmatullahi. Makanlah bubur, Tek. Bubur apo, Tek? Bubur itam. Ya. Oh, jadi ibu-ibu yang manolong ka dapua kamari, snacknyo bubur itam ko, Tek? Ya, kadang-kadang kopi. Kadang kopi. Dah lamo bubur itam, Tek? Ah, itu lah. Makanlah, Tek. Oh, iyolah, Mak. Halo, guys. Selamat datang di Nagari Koto Ilalang, guys. Kun, iko mambuek samba, guys. Mambuek samba untuak urang baralek dari jauah. Halo, dadah, guys. Untuk dunsanak Nagari Koto Ilalang, dukung channel Bumi Andalas. Dah. Bumi Andalas, mantap. lah nyo karajo lah deh, ni kan teh. Bos teh aja. Lah cari saya cari. Pisau tu nan lai. Nan daun-daun. Oh, daun-daun. Oh, daun kuning. Ko daun kasambi. Jadi, daun basantuin, weh, teh. Ah, itu iyo. Bakabek, ya? Bakabek, kajai. Pakai sarai. Ah, asa namo daun tadi? Oh, daun buah palo. Buah palo. Daun salam. Limau puruk. Ko daun untuak randang, ya, teh? Iyo. Daun cangkeh. Daun cangkeh. Nah, daun cangkeh, daun kuning lah dia nah. Ah, iyo, kita panggil. Pakai buah palo. Ko barameh, teh? Ah, ko nak buah palonyo, ko ka bagiliang ko mah. Buah palo, ya? Iyo. Cek samba jawi deh. Dama, ya, teh, dama. Kemiri. Dama, dama lah banyak. Ko buah palo nan buleknyo, teh. Buah palo nan buleknyo. Kak. Kalah tak? Karak aja. Ko dek kuah gulai lamak aja. Gulai masak dah. Oh, kan ni karak ni.